そうですね、このセッションに日本語も結構お話ししますので、インタープリターの準備をしてくださいということで、今ご紹介いただきました弁護士の高橋でございます。本日は国際パネルディスカッション、能動的サイバー防御の包括的研究ということについてお話をさせていただきたいと思います。各パネリストの方々につきましては、後で短い自己紹介とともにお話をいただくということになっておりますので、私の方としては、まずこのタイトルですね、能動的サイバー防御の包括的研究ということについて、簡単な導入をさせていただきたいと思っております。で、この能動的サイバー防御という言葉ですけれども、国家安全保障戦略というのがですね、昨年の12月16日に、安全保障関連3文書の一つとして公表されているわけです。この能動的サイバー防御を導入しますよと書いてあるところはですね、武力攻撃に至らないものの国、重要インフラ等に対する安全保障上の懸念を生じさせる重大なサイバー攻撃の恐れがある場合に、これを未然に排除し、またはこのようなサイバー攻撃が発生した場合の被害の拡大を防止するために、能動的サイバー防御を導入するという文言が書いてありましてですね、この能動的サイバー防御という文言が非常にですかね、インパクトがあるものだとして報道されるに至ったわけですね。じゃあこの能動的サイバー防御って何なんですかという話で具体的に見ていくとですね、この3つの概念といいましょうか、作戦活動というかオペレーションというような表現しますけれども、この3つの概念があるわけですね。その3つの概念って何ですかということになりますと、日本がですね、重要インフラ分野を含めて民間事業者等がサイバー攻撃を受けた場合等の政府への情報共有や政府から民間事業者等への対処調整、支援等の取り組みを強化するなどの取り組みを進めると。情報共有ということになりますね。これは法的にはですね、何でしょうかね、新たな問題が邪気されるということはあまりないのかなというところでは思いますけれども、次ですね、2番目のオペレーション。これは日本は国内の通信事業者が役務提供する通信にかかる情報を活用し、攻撃者による悪用が疑われるサーバ等を検知するために所要の取り組みを進めると。この所要の取り組みというのが書いてあるわけですけれども、果たしてどういう取り組みなんだろうかということもありますし、我が国ですとこの通信の秘密というのがサイバーセキュリティ上いろいろ問題を邪気することがありまして、非常にこれ議論を呼ぶところだろうというふうに思います。3番目のオペレーションというのはですね、国重要インフラ等に対する安全保障上の懸念を生じさせる重大なサイバー攻撃について、可能な限り未然に攻撃者のサーバ等への侵入無害化ができるよう政府に対し必要な権限が付与されるようにすると。まさにこれ英語のところでいくとですね、サーバ等へのペネトレート&ニュートラライズでございますので、ニュートラライザーとかそういう映画のタイトルにもなりそうな話でですね、非常に積極的なと言いましょうか、非常に今までの感覚では理解できないような行為まで許容されるのかなとも考えることができるような文言になっているわけであります。で、これをいろんな分野から検討しようというのが本日のこのパネルの狙いということになります。じゃあ本日このセッションでどういうことを考えてもらいたいかなということになりますとですね、どういうふうにして分析したらいいんでしょうかねということになるかと思います。これに関して、基本的にはですね、国際法と国内法両方の観点から個別に見ていくというのをなんていうんですか、私のアプローチとしては考えているということです。実はですね、国際法と国内法というのは、法律を学んでない人にとってはなかなかちょっと理解しがたいところがあるかもしれませんけれども、この2つのですね、なんていうんですかね、
近頃ですとマルチバースという言葉がありますけれども、国と国があり、国との関係でいろんな個人なり会社とかがあるわけですよね。これが国と国との関係だけを論じている国際法という側面と、国と個人ないしその法人人、非国家主体というような表現もしますけれども、そういったものを決めているその国内法とになんですか、この2つの世界で法律の世界が全体がなされているというふうに考えることができるわけです。そこでまず基本的には国と国との関係で、例えば他の国からさっきその能動的サイバー防御で触れられているようなですね、我が国に対して何か攻撃がなされそうだというような場合に対して、じゃあ国と国との関係でそういうのに対して何ができるのといったことをですね、国際法の観点から分析して、じゃあその何かできるような行為というのをどういうふうにして国内的に何ですかね、落ち着けるといいましょうか、その枠組みをがっちりと決めていくという努力を、国際的にどういうふうにいろんな国、他の国はしているんだろうかというのを見てですね、さらにじゃあそれが我が国の国内の話として考えたときにどういうことを考えなきゃならないんだろうかというのを考えていきましょうというのが今回のこのセッションの狙いということになります。で、そこでですね、このためにまず最初に今お話ししましたけれども、その国際法的な観点からこの能動的サイバー防御というのを考えてみましょうということで、今日はちょっと残念ながらですね、この東京の方では、来ていただくということはできなかったんですけれども、ドクター・タリタ・ディアスにロンドンから、参加してもらうということになっております。じゃあちょっとタリタさんを呼びたいと思いますけれども、これスイッチしていただけますかね。はい、タリタさん、Good morning. Very early morning in London, isn't it? Yes, it's 6:30 a.m. in London. Good afternoon for you. It's a real pleasure to be here today. Delighted to be part of Code Blue. It's my first time at Code Blue, so I'm very excited to be here today. Okay. And as Ikuo-san mentioned, I'm going to talk a little bit about active cyber defense from an international law perspective. And what I'm going to try and do is to try and explain to what extent active cyber defense can be lawful or justified under international law, and what challenges, what kinds of issues it might raise from an international law perspective. So that's what I'm going to try and do today. I'm going to share my slides. Yes, okay. Please go ahead. My floor is yours. Okay, I wasn't sure, but I can do that now, right? The slides. Okay, let's see. So yeah, so can you see my screen? Just let me know if you can see my screen. Okay, great. So yeah, so as I said, I'm going to be talking about active cyber defense under international law. So as Ikuo mentioned at the beginning, I'm trying to see if I can make my slides a little bit bigger, but for some reason, okay, great. So as Ikuo mentioned, Japan's recent cyber strategy talks about using cyber defense, which might active cyber defense, which might entail penetration as well as neutralizing targets whenever there are national security concerns to prevent these concerns, these threats from affecting the national security of Japan as well as critical infrastructure. So those are the key words. So national security concerns might trigger active cyber defense, which might entail penetration and neutralization of a target abroad to prevent threats from threatening the Japanese government and critical infrastructure in Japan. Now,
as this description suggests, as this explanation suggests, active cyber defense might, in principle, violate. And when I say in principle, I don't mean that it will necessarily be the conclusion, but it in principle violates the sovereignty of the states against which Japan will be using these active cyber defense measures. And this is because penetrating and neutralizing another state's systems, in Japan's own view, expressed in its national position on international and cyberspace, might violate, at the very least, the sovereignty of that state against which active cyber defense is being carried out. So this is what you see on your screen is an extract of Japan's national position in cyberspace. Japan is one of the many countries that recognizes that sovereignty is not just a principle of international law, but it's actually a rule of international law that can be violated. And in Japan's view, an act that causes, as you can see here on your screen, an act that causes physical damage as well as loss of functionality by means of a cyber operation, at the very least against critical infrastructure, might breach the sovereignty of a state. So it is possible that active cyber defense measures, by penetrating or neutralizing the target, for example, if they cause functional damage to software or physical damage to hardware or other, or to individuals, for example, it's possible that they might violate the target's sovereignty. Other states take a wider view of sovereignty, but I'm just using Japan's position to say that even in line with Japan's own national position, active cyber defense can potentially violate the sovereignty of the target state. Other states that take a broader view might think, well, actually, even the mere penetration into our systems might breach our sovereignty. That's the example of France. Costa Rica, for example, believes that even espionage in some situations, so surveillance, data gathering, might, in some circumstances, if it causes harm, violate sovereignty. So the bottom line here is that active cyber defense can, in principle, on its face, violate the sovereignty of the target state. It might also, in some more extreme circumstances, violate the principle of non-intervention in international law. So this principle of non-intervention is a separate rule of international law, and it protects the sovereignty or the independence of states in running their internal or external affairs, like their political, social, economic choices. All right, the choice to about who governs the state, the choice about their foreign policies, choices about health strategy or disaster response. So that's non-intervention. Now, according to Japan's own position, the principle of non-intervention might be breached. So cyber operations can constitute unlawful intervention when they include an element of coercion. So when you interfere in the internal or external affairs of another state in a coercive way. Coercion here means suppressing the will or the free choice of the victim state. And now, active cyber defense, if it penetrates and neutralizes the adversary's systems, might amount to a violation of non-intervention as well in some extreme cases. If it simply just shuts down, for example, a system that is being used for a vital governmental function, right? So according to Japan's national position, which you have on your screen there, an act causing physical damage or loss of functionality against critical infrastructure might constitute unlawful intervention, okay? So again, the bottom line here is that active cyber defense might amount to a breach of non-intervention. So active cyber defense might breach international law in principle.
And then the question that arises next for us is how can we justify that under international law? Can active cyber defense be justifiable under international law? So there are two routes, actually three routes to justify active cyber defense. The first one is to say, well, it is a response to an armed attack, and so it's an act of self-defense. However, as Japan's national security strategy highlights, active cyber defense is specific, or it has been coined, or it has been conceived, developed as a strategy for cases that fall below the threshold of an armed attack. So self-defense is not the right defense for active cyber defense, really. The other route for justifying active cyber defense is to say that it is a countermeasure under international law. So under international law, countermeasures are in principle unlawful acts that amount to the suspension of an obligation owed to a state. So they breach international law in principle, but because they're responding to a prior internationally wrongful act, they are justified. Now, there are a number of conditions that international law imposes to the use of countermeasures under international law. And so you have some of those on your screen. So the first limit of a countermeasure is that it is a response to an internationally wrongful act by a state. So this means that for a state to be able to take countermeasures, there has to be attribution of the wrongful conduct to a state. Now, Japan's national security strategy, when it talks about active cyber defense, it talks about national security concerns. So this is a little bit of a vague expression. And so if active cyber defense is to be in line with international law, and if it's adopting countermeasures as a justification, then there has to be attribution of conduct, of wrongful conduct, and the conduct needs to be wrongful under international law. So it has to be serious to some extent, and it has to be attributable to a state. As we know, attribution is very difficult in cyberspace. The other conditions are countermeasures need to be inducing a state to comply with its obligations, and there's some controversy as to what it means. I won't go into detail because I don't have time, but I can elaborate this in the Q&A. And other conditions are the state taking countermeasures needs to basically make a demand that the victim state complies with international law before actually engaging in defensive measures. It has to notify the state that it's going to engage in these measures. It has to offer to negotiate. So there are a series of procedure and substantive conditions that make use of countermeasures a little bit tricky in a fast-paced environment such as cyberspace. Now, the final route for justifying active cyber defense is necessity. So necessity, or the state, or the plea of necessity, is another defense, but it is a very exceptional one. I won't have time again to go into detail on what it means exactly, but all to say is that it's an exceptional defense because its conditions, its threshold, is very, very high. So a state can only claim that it's acting under the state of necessity if there is a grave and imminent peril to an essential interest of a state or the international community as a whole. So when the existence of the state, for example, is at stake, and when it's the only way to avert that threat, and necessity cannot impair the essential interests of the state against which it's being used as a defense, or the international community as a whole. So it's a very restrictive defense, and it might not be easily available for active cyber defense, or at least not all cases of active cyber defense that have been envisaged in Japan's national security strategy. Now, the advantage of necessity is that it doesn't require attribution of conduct to a state. So even if a non-state actor is carrying out the cyber operation, necessity would be available. So there are different sort of like trade-offs between different defenses, but each of these defenses has its own conditions, so it's very hard to use them. And so when thinking about using active cyber defense,
Japan needs to consider all of these conditions to make sure that active cyber defense is in line with international law. And I'll leave it there. Thank you. Thank you, Talita-san. So the next that we are moving to the national comparative study of national laws. Nick-san, floor is yours. こんにちは。はじめまして、Lieutenant Colonel Nick Wobma です。オランダ人です。2008から2009まで東京で住んでいました。I'm very happy to be here, very grateful to be here, and I will be talking about national statements regarding active cyber defense. So first about me, I am a Dutch military officer, but I'm not today speaking on behalf of the Netherlands. I am posted at the NATO CCDCOE, the NATO Cooperative Cyber Defense Center of Excellence. And we are a research institute that is NATO accredited, but it is not part of the NATO command structure. We are a combination of 39 partner nations and sponsoring nations, among which not all nations are NATO nations. Japan is a part of it, the Republic of South Korea is a part of it, Australia, Switzerland, etc. So what we do is we get requests, scientific requests to research cyber in the area of law, of policy, strategy, technology, and then we try to do academic research. Myself, I'm a law researcher. Oh, I have a clicker. Good. So about active cyber defense, I was asked to talk about it today, but there is some problem with that because it is not a common definition. We all use it, but there is no, not necessarily a harmony when we're using the definition. The main issue, is the lack thereof. So whether or not active cyber defense includes is part of offensive cyber, or if it is a thing of its own, or if it's part of passive or cyber defense, that depends on which nation you ask it. Or some nations have not said anything at all. So this is an example. The point is not to get the whole slide, but it goes into the problem I said about definitions and terminology. So this is a research that has been done by the NATO CCDCOE in 2021. And it's a comparative study on cyber defense and how nations interpret it, what they have said in policy documents, and what they have entered in inquiries that have been sent to them. Some were anonymous, so that's why you don't see, you see state one, for example, and not the nation name. But it goes to show, first of all, that it also looked at the legal infrastructure of the countries in regard to cyber defense and to the institutional infrastructure. And whereas legal infrastructure was generally about on the same level, there were differences, of course, but they're more in harmony. Organizationally, so the way cyber is integrated in the government, for example, intelligence services, law enforcement, military, it could be wildly different among member states. But also the definition of cyber defense and active cyber defense. What you see here is the word cyber defense and what it encompasses in different countries. And as this shows, there is actually only one, state 4, only one country that has explicitly defined cyber defense. Sorry, active cyber defense. The rest either implied it or did not mention it at all. I've taken this as another example of, to zoom in a little bit on active cyber defense. It was taken from a US document, and it shows on the left-hand side passive defense, which most countries agree upon. It's like taking care of your networks and what it says there. And then on the other hand is offensive cyber. So when you go outside of your network and you have a targeted operation outside of your own network for whatever reason. Then many countries have taken also they call the gray zone. And not all countries, I should say. My country is not one of them. But here in this example, you can see in the light gray
defensive measures that start in the own networks and may go off them. And in the dark gray, you see examples of measures that start outside the network. The danger when definitions are unclear between countries is that we're all talking about something, but everybody is saying something different. That's generally. But more specifically, if the definition of active cyber defense is not clear, this ambiguity, so the lack of clarity, can lead to more actions in the dark gray zone. So this is an example of within NATO, and well, actually within Europe. Different countries say different things about active cyber defense. So the first category is those states that say active cyber defense is part of offensive cyber. We have 3 countries there, and it changes also over time. So this is taken at a certain moment in time. Then there are states that imply that offensive cyber and active cyber defense are two separate things. That also relates to who is doing it within the national organization. Because if you're saying it's part of offensive cyber, then, for example, the military offensive cyber will say, hey, that's part of my portfolio. Whereas if you say it's not part of offensive cyber, but it's part of cyber defense, then other people in the government will say, it's part of the national CERT, or it's part of national law enforcement. So that's why it's also important and why it's different among countries. There are some countries that mention ACD but lack giving a definition. And then there are those countries that say, you have defensive cyber and you have offensive cyber. ACD is maybe a flavor, but it falls outside of the scope. We either have people doing offensive stuff or people doing defensive stuff. That's quite a large part of Europe. And then some countries have not mentioned ACD at all. Okay, so that was a lot of differences, but now going more specifically towards NATO, the North Atlantic Treaty Organization. As you may well know, this is a combination of NATOs that have as prime mission to defend its allies' territories. What they are really good at actually is standardizing definitions and making standard procedures for operating generally, but they have also done that for cyber. So the AGP 320, the Allied Joint Publication, or Allied Joint Doctrine for Cyberspace Operations, is a document that stems from 2020. I was told to speak slowly because of the translation, so pausing here. It makes a distinction between defensive cyberspace operations and offensive cyberspace operations, which may seem evidently, but once you make a definition of it, it helps all the nations to formulate their ensuing policies. What you can see here is that defensive cyberspace operation is defined by preserving friendly freedom of action, which is kind of broad because it doesn't say we stay in our own networks. It says we preserve our freedom of action, which could actually also mean like using it outside of networks for example, for force protection. And offensive cyber is defined as using cyber offensively outside of network to project power. So I translate that as to generate effects abroad, as you would, for example, when you send a big ship to somebody's waters to project your power. Checking if it's the right slide. So when I go deeper into the document, it further defines cyber defensive operations. And the question I had here, so what does it say about active cyber defense? Well, it does not mention active cyber defense, but it does say that it implies that there can be defensive operations outside of NATO networks. And it's further in 220 on the side, it also says that some defensive cyber operations may prompt a certain procedure. I'm not going into the procedure, but it suffices to say that SCEPFA, as you see there, it's sovereign cyber effects provided voluntarily by allies, is a very classified but also very political process. So
but some defensive cyber, it implies, I think, in my opinion, that defensive cyber operations can also go outside the networks. And then also defensive cyber operations can be possibly in response and for preserving freedom of action and force protection. So in my opinion, that also means sometimes you do not stay in your own network to fix the network, but you go outside. Oh. Well, so that's kind of my take on active cyber defense. The report can be downloaded from the ccdcoe.org website, and you can read more about the differences that are talked about in that study. It was my pleasure to talk for you. Thank you. はい、続きましては、曽我部先生から憲法的な観点からのお話を伺いたいと思います。これちょっと日本語を見ながらっていう感じで、こっちいいですよ。はい、ご紹介いただきました京都大学の曽我部と申します。私専門憲法でございまして、冒頭高橋先生の方からですね、この問題については国際法的な側面と国内法的な側面があるというお話がありました。で、今まではですね、国際法的な側面のお話だったわけですけれども、私と次の西貝先生の方からは国内法のお話をさせていただきます。で、まず私の方は専門憲法でありますので、憲法のお話をさせていただきたいというふうに思います。はい、ということで、これが目次になります。で、まずですね、こちらですけれども、これは冒頭お話があったところですが、2022年12月にですね、政府の方、日本政府の方でですね、安全保障に関する文書をですね、いわゆる安保3文書と呼ばれるものですけれども、こちらを閣議決定をいたしました。で、その中にこの能動的サイバーディフェンスに関する記述があるということであります。で、これは憲法的にですね、そうですね、こちらをですね、今後法律なり何なりでですね、具体的に措置を取っていくということが次のステップになるわけですけれども、そういったものをやるときにですね、憲法上いかなる問題があるのか、あるいは憲法上できるのかできないのかといったようなことを少し検討してみたいというところです。でですね、憲法に関しては条文ですね、どういう条文が関わるのかということなんですが、2つ挙げたいと思います。主にということですけれども、13条とあともう一つ21条の2項という、2つ条文が関わるということですね。で、まず13条なんですけれども、全て国民は個人として尊重されるですね、生命、自由及び幸福追求に対する国民の権利については、最大の尊重を必要とするという、そういうなんていうんですか、抽象的な条文なんですけれども、これ憲法の教科書などを見るとですね、憲法で明文で保障されていない人権を導き出す根拠条文だというふうに理解されています。で、そうしますとプライバシー権ですね、プライバシー権というのは実は日本国憲法には条文がありませんので、13条で保障されるというふうに考えられています。ですので能動的サイバーディフェンスの問題を考えるときには、まず13条というものが関わるということになりますが、ただ、次の21条2項の方がより直接的に関わりがあると考えますので、時間の関係もありますので、13条についてはこの程度にさせていただきます。で、次に21条2項なんですけれども、こちら通信の秘密ですね。通信の秘密はこれを犯してはならないという、端的に書かれている条文ということになります。で、この規定のですね、解釈が下のところに出てるわけですけれども、まずその通信内容だけではなく、いわゆるメタ情報もこの通信の秘密として保障されるということになります。それから2番目ですけれども、公権力が通信の秘密に属する事項を積極的に取得する行為や漏洩する行為が禁止されると。
でただもちろん後で紹介しますけれども、例えばその犯罪捜査のための通信傍受というのが認められているように、例外も認められるわけです。ただしその例外は非常に厳格に考えなければならないということが言われているということになります。ですから先取りして申しますと、能動的サイバーディフェンスのための措置がそういった例外に当たるのかということを考えるということになります。で考えるヒントとしてですね、この通信傍受法というものがございますので、そこを少しご紹介したいと思います。で通信の秘密との関係で憲法に合致するのかどうかというのが議論された実例として1999年に制定された通信傍受法という法律があります。これは犯罪捜査のためにですね、警察がですね通信を傍受するということを認めた法律ということになります。でこれが先ほどの21条2項との関係で許されるのかどうかというのが、当時非常に激しく議論されたということになります。で論点としては下のところありますように、その規制目的、何の目的でこの法律を作るのかとかですね、その規制は必要なのか、それから規制が最小限度になっているのか、あるいはその手続き的な保障があるのかといったようなあたりが論点になるということです。で、通信傍受法に即してみますとですね、規制の重要性というところでいうと、通信傍受法というのは、例えばその非常に軽い犯罪の捜査のためにも通信傍受を認めるということにはなっておりませんで、いわゆる組織犯罪ですね、重大犯罪、組織的な殺人とかですね、薬物、銃器、不正取引にかかる犯罪等の重大犯罪における事案の真相解明、これを目的とすると。それから規制の必要性に関しても、他の方法によってはなかなか難しいと、著しく困難だという、そういうことですね。それから制約の最小限度性ということで、これは通信傍受ですから、その関係のない通話も聞いちゃうというようなことがなるべく少ないことになるようにするとかですね、あるいは期間を限定するですとか、そういった措置がなされているかどうかということが問題となる。でさらに、手続き的保障に関しては警察限りで判断するのではなくて、裁判所の令状が必要だということで、乱用に歯止めがかかると、そういう制度設計になっていると、そういうことでですね、一応憲法には反しないということになっております。それからですね、ちょっと観点が変わりまして、情報が取得された後の管理の問題ですね。こちらについてもこれは別な判例でですね言及されておりまして、マイナンバー判決とマイナンバー制度合憲判決というのが今年ありましたけれども、要はその取得した情報がですね、例えばハッキング、それこそセキュリティですよね、ハッキングなどされてですね漏洩されたりしないような制度的あるいは技術的な措置がきちんと担保されていると、そういうこともですね、合憲性との関係で重要であるということが言われております。はい。というのを踏まえまして、この ACD 能動的サイバーディフェンスと通信の秘密というものを考えてみるわけですけれども、ただ先ほどの話にありましたようにこの能動的サイバーディフェンスというのはさまざまな内容を含んでおりますので、結局その合憲性を考えるときにはどういう措置なのかということを考えないとどうにもならないということがあります。ですのであんまり特定的な話はできないんですが、一応今3つ挙げてますけれども、こういうものを差し当たり想定して考えてみようということで、あくまで例として考えていただくということです。でまず1つ目ですね、通信トラフィックの大量監視、鍵括弧付きですけれども、こういったものがあり得るということですね。それから大量監視をした中で疑わしい通信があるというところで、それを詳細に分析する、あるいはアトリビューションを行うと、そういうフェーズがあるだろうと。さらにその後ですね、3つ目として分析に基づく対処ということで、テイクダウンとかですね、そういったことがあるだろうというのをざっくり措置として考えてみたいと思います。で
通信の秘密と特に関わるのは1つ目と2つ目ですので、今回はその1つ目と2つ目について簡単にコメントしたいと思います。ということで、まず1つ目なんですけれども、この通信トラフィックの大量監視に関しては、これはかなり難点というか難しいかなと思います。つまり要は疑わしくない通信も取得するということなので、なかなかそれをですね正当化するということはハードルが高いだろうということで、かなり緻密な議論が求められるかなと思います。で、メタデータだけであってもですね、先ほどの積極的知得に該当しますので、通信の秘密との関係で問題となると。それから3つ目のボツですけれども、究極的な安全保障目的なわけですけれども、この段階ではまだ要するに有害かどうかわからないものも取得するわけですので、究極目的とはかなり距離があるわけですので、重要な目的というふうに言えるのかどうかというようなことが問題となります。で、4つ目も同じことですけれども、その個別の通信の疑わしさを考慮することなく無差別に取得するということが許されるのかということが問題となるかと思います。で、次なんですけれども、次のですね、疑わしい通信の詳細分析、アトリビューション等に関しては、こちらは比較的正当化しやすいのかなと思いますが、ただ1つ目のポツですが、その通信の秘密の信頼度は高まるわけですね。単なるメタデータだけではなく、より詳細な分析をしますので、通信の秘密の信頼度は高まるかと思います。ですので、それにふさわしい権利が必要と、それから手続き的保障も必要ということでありますが、通信傍受の時はですね、裁判所の令状ということだったんですが、このACD の場合に裁判所が令状を出すというのでふさわしいのかどうかということも問題になるかと思います。それから先ほど出た情報管理ですね、こちらの方の保障というのも必要だろうということです。すみません、時間が過ぎてますけれども、まとめということで、最後ですね、論点多いけれども、特に重要な点としてはこの2点だろうということで、まずその最初の段階の大量監視というものをどういうふうに考えていくのかということについて、議論が必要だろうと思われます。それから手続き保障ですね、事前監督、それから事後監督のための手続きであったり、あるいはその組織ですね、こういったものをどうやって設計するのかといったあたりが焦点になるのかなというふうに思われます。はい、ということでちょっと時間過ぎて恐縮ですけれども、私の方から以上です。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。ではそれでは、刑事法的観点といいましょうか、防衛のための実際の手続き的なものをどうしましょうかということについて、西貝先生の方からお願いしたいと思います。よろしくお願いします。Hello, I'm a criminal law researcher at Chiba University doing research on cybercrime and cybersecurity. Today, I will discuss the current status and the future of Japanese domestic law regarding ACD. In Japan, the definition of ACD has not yet been completely established. Nevertheless, there is a demand that acts that are necessary for ACD should be legalized. Of course, there are some acts that are legal under the current Japanese laws. It seems that gathering information available on the internet or photo scanning may be legally possible in Japan. However, breaking into another person's computer or shutting down the server of another person would constitute a crime in Japan, so it will still be necessary to consider how to make it legal. Since the criminal law in Japan applies to everyone, regardless of whether they are private citizens or government agencies, it is necessary to discuss this issue with the caution that legalization here means legalization from the perspective of substantive criminal law. First, we need to consider the rationale for legalization from the perspective of substantive criminal law in Japan.
Although there can be detailed discussions concerning that the ACD is responding to a situation in which companies or the administrative agencies, etc., are exposed to attacks, basically, I believe that an approach creating an analogy to self-defense or averting present danger would be appropriate. Averting present danger is, in Japanese, 緊急避難. Averting present danger might be similar to plea of necessity in international law, but I will not go into that more here. Yet, in terms of Japanese requirements for self-defense and averting present danger, preventive action is not considered possible. In other words, even if further delay would make it too late, the defensive actor cannot fight back unless the attack is imminent. This may make it difficult to achieve the objectives of the ACD. Thus, in order to make ACD legal, I believe that a legal doctrine is needed to enable counterattacks at an earlier stage than the current self-defense and averting present danger. By all means, early does not mean any time, so the limits are a difficult question to answer. In this regard, I believe that the boundary point between too late and not too late could be one criterion, but it may be very difficult to make a decision based on that standard, and additionally, the discussion has not yet reached a boiling point. Secondly, it is possible to interpret certain acts as permissible ones without making a law if it is considered possible to legalize such acts from the standpoint of substantive criminal law. However, this would create a legal situation that is significantly unclear, so I believe it is necessary to work on writing it into law. According to the Japanese government documents, ACD initiated by an administrative agency is envisioned. We do not yet know which administrative agency will conduct ACD, but we can anticipate that whichever will do, it will be written into the administrative regulations. A useful reference is the Police Duties Execution Act. This law, which also applies mutatis mutandis to the Self-Defense Forces Act and other laws, describes certain activities for the prevention and suppression of crime as lawful. In some of these laws, the provisions of self-defense and averting present danger are used. Again, we can see that the substantive criminal law provides a basis for legalization of some police activities, confirming in advance that in the context of ACD, it is also essential to explore the legal theory extending self-defense and averting present danger per se. Since the Police Duties Execution Act only has abstract provisions for events in physical space, we have seen requests for new provisions, specifically describing possible cyberspace activities in the commentary of this law by police officials. This law means the Police Duties Execution Act. Therefore, the challenge is to apply the discussion of self-defense and averting present danger to the language form of legal norms whose scope is extended for ACD. How things settle down depends on the discussion in the future. As a Japanese legal scholar, I will keep an eye on this issue. Some may say that the warrant review system used in criminal investigation procedures is also necessary for ACD because of the possibility of violating human rights by ACD. The Code of Criminal Procedure, which regulates investigative procedures, provides a system of warrant review by the court for arrests, searches, and seizures. However, it is questionable to assert that ACD is an activity for the purpose of criminal investigation itself. In Japan, activities to prevent serious damage before it happens are often regarded as administrative police activities, and such activities are regulated by the Police Duties Execution Act. This law is not a code for criminal investigations and does not have a warrant review system.
It is true that the opinion that a third-party review system should be established to prevent the abuse of authority is worth listening to. However, it would be a leap to say that there should be a procedure similar to the warrant review envisioned by the Code of Criminal Procedure. In an emergency where there is uncertainty of future prediction, there's not only the question of how detailed the facts of the warrant request can be, but also the question of how closely the court can review the ACD measures, which includes technical judgment of ICT. This is also a matter for further discussion, but I have given my current thoughts. In conclusion, I have introduced 3 points regarding Japanese legal theory that justifies the ACD procedure: its rationale, specific legislative theory, and warrant review. This concludes my presentation. Thank you. はい、ありがとうございました。ということで、残り8分ぐらい、ということでございますんで、OK, anyway. OK。ということでですね、パネルディスカッションも8分ぐらいでということでございますが、とにかく頑張りましょう、ということになります。基本的にですね、テーブルトップエクササイズ、sorry、どっちでもいいの。OK。はい、パネルディスカッション、テーブルトップエクササイズという形で準備いたしました。前提です。あなたは日本国政府の法律の監視をするという立場にいるとします。なってください。A 国は日本と同志の国の B 国に対して侵略的領土の野心を隠していませんという状況だとします。このような背景のもとにですね、A 国が、B 国に対してこのもう領的に侵略をするというふうにどうも決意をしたらしくてですね、準備活動として、その要するに同志の国である我が国に対してもですね、そのインフラに DDoS 攻撃を行ってですね、我が国の不安感を煽ろうというどうも考えているようであります。このような場合にですね、先ほど曽我部先生からお話ありましたけれども、この大量のサーベランスみたいなのってのは許されないでしょうというような話でしたんで、じゃあ逆にですね、具体的に政府が特定の命令に基づいて ISP に対してその通信のログを国のその情報分析のためにその国に提出しなさいという法律案が政府から出ようとしているというふうになったと、こういうふうにもう特定をして考えた場合に、このような法律の憲法適合性というのはどのように考えたらいいんでしょうかというちょっと問題を考えてみたいんですが、曽我部先生、このような法律案を作ったとしてですね、先生がもうリーガルアドバイザーだということになったとしたら、どのように先生はお答えなられるんでしょうか。はい、ありがとうございます。ちょっとさっきおっしゃったことの補足というか、あれっていうと、1段階目の、大量監視というと言い方が悪いですけれども、情報収集に関しては、頭から全く許されないとはまだ分からなくて、慎重な検討が必要だというぐらいにしておいてくださいという上で、今のご質問なんですけれども、こちらはですね、先ほど申し上げた観点ですね、規制目的の重要性、それから規制の必要性、最小限度性、手続き、こういった観点から検討していくということにはなりますけれども、ですから一つはどれぐらいそのログがですね疑わしいというか危険性があるのかというようなところですね。でそれを誰が認定するのかという観点ですね。つまりその第三者的な目が入らないといけないんじゃないかとかですね、そういう観点もあると思いますし、でとその他の対応手段があり得るのかというようなことですかね。そういったところを考えて評価をしていくというようなことになるかとは思いますが、ちょっとなかなか確定的なことは申し上げられないんですけれども、そういったもの次第ではこういうものも可能だというふうには思っております。はい。ではちょっとその次の形になりますけれども、
例えばこれ実際にですね、他の国であった例ですよね。非常に例えば国民的にポピュラーなソフトウェアがありますと。で、それをアップロードしますよね。皆さん、その自動的に新しいバージョン出ました。じゃあ、そのアップロードするサイトが実は乗っ取られていて、マルウェアが、それもリモートアクセスツールが何ですか、組み込まれてるみたいな、そういったものだっていうのが分かったときにですね、そうすると、この ISP さんにブロッキングということを国が命じるというようなことも一つ方法として考えられると思うんですけど、同じく曽我部先生なんです。こういうブロッキングというのに関してはどのように考えたらよろしいんでしょうか。そうですね、これはもうこれをダウンロードするとかなりの角度で被害が生じるというようなことで、他になかなか対抗手段も考えにくいということですから、こういったものが許される可能性というのはかなりあるのではないかとは思いますが、ただ実際には日本の場合プロバイダーというのは数限りなくあるので、どういうふうに命令を出していくのかとかですね、そういう具体的な制度設計についてはかなり工夫がいる部分もあるのかなとは思います。ありがとうございます。それではじゃあ次の状況といいますか、それによって情報が分析できるようになったというふうにしますと、そうするとやはり完全にですね、その場合英国がですね、我が国を混乱に陥れるためのこのサイバーオペレーションとしてやってるよということが判明したと。そうだとすると、ブロッキングだとこの日本の国に入ってくると見えないようにするっていう話になりますけれども、やっぱり元から立ちたいですよね。ということなので、これに対して何らかの形でこれを行わないというような形にしたいというふうに考えると。そうだとすると、じゃあ、まずこのような場合に関しては国際法的にどんなのできるのということを考えないと思いますけれども、タリタさん、can you hear me? No? Yes, I can Okay. hear you. So, Okay. Yes, please explain yeah. about that. Yeah. So basically, what you have here is a state carrying out a cyber operation so it's using websites that are allowing the population of Japan or the government of Japan to be harmed, right? So under international law, this kind of operation could potentially constitute a violation of Japan's sovereignty. So that's one potential violation. So it amounts to an internationally wrongful act, such that it justifies countermeasures under international law, right? I don't think that necessity would be applicable here, as I explained, because it requires a grave and imminent peril to an essential interest of Japan. Based on the scenario here, the threat is not so serious as to threaten the existence or the vital interests of Japan unless it affects the critical infrastructure sector in a significant way, like a power plant or a healthcare institution or something like that. So it's a violation of sovereignty, and countermeasures would be justified. So active cyber defense would be possible as a countermeasure. However, as was explained earlier with respect to domestic law, there is a need here to be very careful with which ISPs and which servers and websites are blocked, because if there is a general sort of blockage of ISPs and websites, then that might amount to a disproportionate violation of human rights. And countermeasures must not affect the human rights of individuals. So if the operation is targeted, if it's proportionate, then it would be permitted under international law as a countermeasure. And just one final detail, the operation doesn't have to be carried out necessarily by the state, by a wrongdoing state, for it to be for active cyber defense to be justified as a countermeasure. So what can happen is the origin state might have failed to exercise the diligence, or it might have failed to prevent that operation from a non-state actor, in which case there would be a breach of due diligence, which could also justify active cyber defense as a countermeasure. So even if the operation can't be attributed to a state,
if it can be proven that the state has failed to act diligently by failing to prevent the operation, countermeasures would also be possible. Okay. Thank you. Nick, you Yes. want to talk about this, the actual, practical, so that the point of view, that's pretty relevant. So, in addition, Talita-san talked about the legal basis for operations under international law, but what you would want to do typically is to end it or generate effects that lead to ending it. It can be directed directly at the source to stop it from happening, or it can be asymmetrical, so you try to have an effect somewhere else that forces it to end in another way. But what you should take in account on the practical level is that on the domestic level, you have different parties doing different things. Intelligence services, the police, the military, or maybe you have a crisis intervention team that exists of different people from different service lines. So that means that in order to make sure that it stays transparent and stays under control, you should have legal frameworks in place that give the width and range of those service lines, and also if it is a military component, make sure that there is a mission mandate that they know what they are doing. Did I answer the questions? I think so, yeah. And the technical security is, of course, more of a technical question. Yes. Then so that I'm sorry, I mean Just Japanese. one point to come back on what Nick has said. So the operation, the active cyber defense operation to prevent, so it has, like Nick said, it has to be targeted at an ongoing or cyber operation, a malicious cyber operation. So it can't be just preventive, right? It has to be directed at an ongoing operation or a forthcoming one, so long as the two are connected. But it could also be directed at a cyber operation that has also ended. And the countermeasure in that case would be seeking reparation. So countermeasures can either seek to stop an ongoing cyber operation or a forthcoming one, which is part of an existing one, or it can be targeted at reparations. It can aim at reparations as well. Okay. So anyway, so that probably that ごめんなさい in Japanese ね、日本の国としては、その国内法の整備というのをこれからになります。西貝先生、そういうのに対しての国内法の整備というのがこれから必要になってくるだろうというような理解でいいんでしょうかね。こういうシナリオの場合なんですが。はい。国内の立法が必要だと思っています。どのような法律でどのような観点に留意したものということに整理されるんでしょうかね。いくつかの側面があって、さっき言ったみたいに警察官職務執行法っていうものについてはですね、令状っていう審査の制度を持ってなくて行政法的なものだと理解されてますので、それを使うっていうのが基本的なスタンスとしてあり得るのかもしれないんですけれども、一方で令状っていうのを重視するのであれば刑事手続きということになります。ただ令状っていうのはですね、この国ではその犯人を捕まえて起訴するための手続きの刑事手続きの一環として使われるというのが一応の前提になってますので、ここで言っている令状、ワラントレビューが必要だっていうことはもしかしたら別の意味を持っている可能性が出てきまして、例えば予防とかですね、避難とかそういうもののために令状を作るべきだっていうのはどちらかというと権限の乱用を防ぐためのものだろうというふうに位置づけられます。ただ先ほど申し上げたんですけれども、権限の乱用を防ぐためにという時にですね、裁判所が今令状審査をしてますけれども、裁判所にそれが可能なのかと、それが適した機関なのかっていうことは問題となって、その第三者機関が審査するといってもですね、技術に詳しい人とかがやるべきだとか、そういうことがこれから議論されるべきではないかと考えております。はい。非常に議論がですね、ある意味で白熱すると言いましょうか、いろんな観点からいろんな国から、総合的に見てですね、ちょっと時間が足りなくてですね、申し訳なかったですけども、私から逆に言うとオーディエンスの皆様に最後の質問ということになります。日本の安全保障戦略の中で能動的サイバー防御という言葉をもとにお話ししてきました。
これと世界各国で議論されているアクティブサイバーディフェンスというのを、私たちは今回のセッションではあまり違いとかを考えずに、ほとんど同じという意味で使っていたんですけども、このように細かく見ていくとですね、むしろきちっと個別のオペレーションから、この言葉は何を意味してたんだろうかねということをもう一回冷静に思い返してですね、かついろいろな国でいろいろな使われ方してるよというのを前提に議論をしないと、しかも、さっきニックさんから話出ましたけれども、どの組織がですね、どのようなその安全システムっていうんですかね、そういったもとに行うのかと、こういったことを意識して議論しないとですね、議論がもう散漫になってしまうということが一つの気づきだったのではないかなというふうに考えております。ということでですね、ちょっと司会の不手際がございまして、時間等もちょっと押してしまいまして、かつちょっと残念ながら最後ちょっとフロアからの質問を聞くということもできなかったところでございますけれども、以上申しまして、私たちのパネルディスカッションを終わりにしたいと思います。どうもありがとうございました。